Mon mal vient de plus loin. À peine au fils d'Égée, sous les lois de l'hymen, je m'étais engagé. Mon repos, mon bonheur semblait s'être affermi. Athènes me montra mon superbe ennemi. Je le vis. Je rougis. Je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue. Mes yeux ne voyaient plus. Je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps étransir et brûler. Je reconnus Vénus et ses feux redoutables, d'un sang qu'elle poursuit, tourments inévitables. Je voudrais vous cacher une triste nouvelle, madame, mais il faut que je vous la révèle. La mort vous a ravi votre invincible époux, et ce malheur n'est plus ignoré que de vous. Que la reine abusée en vain demande au ciel le retour de Thésée. Pour le choix d'un maître, Athènes se partage. Au prince, votre fils, l'un donne son suffrage, madame, et de l'État, l'autre, oubliant les lois, au fils de l'étrangère, ose donner sa voix. On dit même qu'au trône, une brigue insolente veut placer Aricie et le sang de Palante. Reste du sang d'un roi, noble fils de la terre. Je suis seul, échappé aux fureurs de la guerre. Tu sais, depuis leur mort, quelle sévère loi défend à tous les Grecs de soupirer pour moi. On craint que de la sœur les flammes téméraires ne raniment un jour la cendre de ses frères. Tu sais que de tout temps, à l'amour opposé, je rendais souvent grâce à l'injuste Thésée, dont l'heureuse rigueur secondait mes mépris. Les cieux alors, les cieux n'avaient pas vu son fils. Non que par les yeux seuls, lâchement enchanté, j'aime en lui sa beauté, sa grâce d'enfanter. J'aime, je l'avouerai, cet orgueil généreux qui jamais n'a fléchi sous le joug amoureux. Ainsi, faire fléchir un courage inflexible, c'est là ce que je veux, c'est là ce qui m'irrite. Je me suis engagé trop avant. Je vois que la raison cède à la violence. Puisque j'ai commencé de rompre le silence, madame, il faut poursuivre. Il faut vous informer d'un secret que mon cœur ne peut plus renfermer. Vous voyez devant vous un prince déplorable, asservi maintenant sous la commune loi. Par quel trouble me vois-je emporté loin de moi? Un moment a vaincu mon audace imprudente. Cette âme si superbe est enfin dépendante. Contre vous, contre moi, vainement je m'éprouve. Présente je vous fuis, absente je vous trouve. Dans le fond des forêts votre image me suit. La lumière du jour, les ombres de la nuit. Tout retrace à mes yeux les charmes que j'évite. Tout vous livre à l'envie le rebelle Hippolyte. Et moi-même, pour tout fruit de mes passions superflues, je me cherche et ne me trouve plus. Songez que je vous parle une langue étrangère, et ne rejetez pas des vœux mal exprimés, qu'Hippolyte sans vous n'aurait jamais formé. Oui, prince, je languis, je brûle pour Thésée. Non point tel que l'ont vu les enfers, volage adorateur de 1000 objets divers, mais fidèle, mais fier, et même un peu farouche. Charmant, jeune, traînant tous les cœurs après soi, tel qu'on dépeint nos dieux ou tel que je vous vois.
Il avait votre port, vos yeux, votre langage, cette noble pudeur colorait son visage lorsque de notre crête il traversa les flots, digne sujet des vœux des filles de Minos. Que faisiez-vous alors? Pourquoi, sans Hippolyte, les héros de la Grèce assemblaient-ils l'élite? Ne voudrait-il pas mieux, digne sang de Minos, dans le plus noble soin chercher votre repos contre un ingrat qui plaît recourir à la fuite, régner et de l'État embrasser la conduite? Fuyez! Vous l'osâtes bannir, vous n'osez l'éviter. Pouvez-vous d'un superbe oublier les mépris? Songez qu'une barbare en son sein l'a formé. Il a pour tout le sexe une haine fatale. Oh, toi, qui vois la honte où je suis descendue. Implacable Vénus, suis-je assez confondue? Je ne saurais plus loin pousser ta cruauté. Ton triomphe est parfait, tous tes traits ont porté. Cruel! Si tu veux une gloire nouvelle, attaque un ennemi qui te soit plus rebelle. Hippolyte te fuit, et bravant ton courroux, jamais à tes autels n'a fléchi les genoux. Ton nom semble offenser ses superbes oreilles. Déesse, venge-toi, nos causes sont pareilles. Qui l'aime? Mais déjà, tu reviens sur tes pas, Eunon. On me déteste. On ne t'écoute pas. Quelle est donc sa pensée? Et que cache un discours commencé tant de fois, interrompu toujours? Mais moi-même, malgré ma sévère rigueur, quelle plaintive voix crie au fond de mon cœur. Une pitié secrète, et m'afflige, et m'étonne. Une seconde fois, interrogeons Eunon. Je veux de tout le crime être mieux éclairci. Garde! Que Eunon sorte et vienne seul ici. Il sort. Quelle nouvelle a frappé mon oreille. Quel feu mal étouffé dans mon cœur se réveille. Quel coup de foudre, ô ciel, et quel funeste avis. Je volais tout entière au secours de son fils. Peut-être à m'accuser j'aurais pu consentir. Peut-être si la voix ne m'eût été coupée, l'affreuse vérité me serait échappée. Hippolyte est sensible et ne sent rien pour moi. Aricie à son cœur, Aricie à sa foi. Je suis le seul objet qui ne saurait souffrir et je me chargerai du soin de le défendre. Hélas, Seigneur, quel trouble au mien peut être égal. La reine touche à son terme fatal. En vain, l'observer jour et nuit, je m'attache. Elle meurt dans mes bras d'un mal qu'elle me cache. Un désordre éternel règne dans son esprit. Elle veut voir le jour. Et sa douleur profonde m'ordonne toutefois d'épargner tout le monde. L'intrépide Hippolyte va voler en éclats tout son char fracassé. Dans les rênes lui-même, il tombe embarrassé. Excusez ma douleur, cette image cruelle sera pour moi de pleurs une source éternelle. J'ai vu, Seigneur, j'ai vu votre malheureux fils traîné par les chevaux que sa main a nourris. Il veut les rappeler,
et sa voix les effraie. De nos cris douloureux la plaine retentit. J'arrive, je l'appelle, et me tendant la main, il ouvre un œil mourant, qu'il referme soudain. Le ciel, dit-il, m'arrache une innocente vie. Prends soin, après ma mort, de la triste Aricie. Cher ami, si mon père un jour désabusé plaint le malheur d'un fils faussement accusé, dis-lui qu'avec douceur il traite sa captive, qu'il lui rende. À ce mot, ce héros expiré n'a laissé dans mes bras qu'un corps défiguré. Triste objet, où des dieux triomphent la colère, et que méconnaîtrait l'œil même de son père.